Heloisa, tertia epistula da bailardum. Ipsicoque poeta luxurie, turpidinisque doctor libro amatorie artis intitulato quantam fornicationis occasionem convivia maxime prebeont studiose exequitur disens Vinaque naque convibula sparse recubit in is alas. Permanet et capto stat gravisile loco. Tanc veniunt risus, tanc pauper corneu assumit. Tanc doloret cure rugaque frontis habit. Il lic panimos juvenum rapuere poelle, et venus in vinis ignis in igne fuit. Nonquid et si feminas solas hospicio susceptas ad monsan ad miserint nullon ibi periculon certe in sedu sonda muliere nullon est eque facile ut lenosinium muliebre ne corrupte montis turpitudinem ita prompte quiquam mulier committit sicut mulieri ande et predictus Jeronimus maxime secularium accessus feminarum vitare propositi sancti feminas adortatur.